Mina siis õpin sisearhitektuuri teisel kursusel. Sisearhitektuuri valiku tegin ma enda jaoks kindlaks tegelikult siis, kui ma ise veel elasin Inglismaal. Et Inglismaal on selline teadusharu nimega Spatial Design ja mis siis ühendab maastikuarhitektuuri, sisearhitektuuri, arhitektuuri ja hägustab neid piire nende vahel. Ma leian, et just see nagu avardab seda sisearhitektuuri mõistet, et mida tihti arvatakse, et sisearhitektuur on võibolt siis kardina valimine või diivanikatte valimine, et just mulle meeldibki selle puhul, et tegelikult see on nii palju laiem ja ta hõlmab palju suuremaid valdkondi kui et ainult see siseruum, et ma arvan, et enam ei saa öelda ainult, et kus on kellegi ala, et millega tema tegeleb, et see kõik on palju kuidagi laiem mõiste ja see tuleks nagu ühendada. Mul on õnnestunud nüüd teine aasta tudengeid juhendada. Ma näen, kui huvitavaid mõtteid sealt tuleb. Mitte, et ma ennast vanaks pean, aga siiski ma näen generatsioonide vahel juba täna mingit vahet, et tudengite tööde puhul peab just hindama seda, kui avar on tema mõtlemine ja pigem just hindama seda, kui see mõtlemine hakkab sellest nii-öelda mainstreamist kõrvale kalduma. Ma arvan, et nende tudengi projektide puhul on eelkõige tähtis ikkagi lasta fantaasial lennata, et kas see asi päriselt nüüd niivõrd vajalik on, et seda oleks kindlalt tootmisesse vaja hiljem, et see pole kindlasti see esimene prioriteet. Aga ma arvan, et just see 3 aastat, kui me siin tudengi projekte teeme, ma arvan, et see on just selline aeg, kui tuleks katsetada erinevaid asju ja et õnneks meil antakse väga palju võimalusi oma ideid teostada. Ja siin ongi kõik need maketid, mis me eelmise aastal siis selle kursus raames tegime, et vaata platform Tuhu Rappa. Ja minu oma siin on kahjuks juba natuke katki läinud, et kõik need siin ja näiteks see on siis sellest eelmisest aastast. Ma ei saaks öelda, et nüüd kindlust ei ole, et mis pärast kooli juhtuma hakkab. Aga ma arvan, et see sõltub väga palju just õpilastest endast ja kuidas, et kui hakkajad me oleme, et ma ei usu, et kellegile tuldaks kandikul seda tööd pakkuma. Et ma arvan, et see on väga harv juhus, kui niimoodi üldse kunagi juhtunud on. Et sellel erialalga, mis on, et just sisearhitektuuri õppe on meil väga laia põhjaga, et me õpime väga palju erinevaid asju. Ja ma arvan, et see 3 aastat annab siukse hea baasi. Ma isiklikult arvan, et tuleks ka maailmasse laia maailma peale minna ja kas siis edasi õppima või reisima või avastama, et kindlasti need kõik mängivad suurt rolli, et mida sa edaspidi siis tegema hakkad. Ma arvan, et see töö tuleb pigem ise luua, sellepärast, et ma arvan, et kõikidel loomingulistel aladel ma arvan, et see tööpõld ei ole nii suur, et neid töid oleks kõikidele niimoodi jagada lihtsalt, et see tuleb ise endale leida, tekitada, luua. Ja see sõltubki sellest, et kui palju motivatsiooni ja hakkamist nagu on, et seda siis teha.